Bocel mata duitan, si Bocel doyan rambutan, si Bocel kayak mo Yeah. Ya, ngantuk ya. Ya, nenek-nenek belum mandi. Cukup sekian, terima kasih. Rachel, kita pindah lagi, Cel. Iya. Salah belum, Bi? Iya. Iya. Iya, kubur. Iya, datang sendiri. Datang sendiri. Jatuh nih. Jatuh nih.